Bismillahi ma sa'allah la yasuku khayra ilallah. Bismillahi ma sa'allah la yasifu su'a ilallah. Bismillahi ma sa'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sa'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Tanzilul barakat Syekh Sada Muhammad Abdullah al-Khalqil Mahrukat wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawam mukillahi wa alihi wa sahbihi wa sallama amma ba'du. Al-Kiram wal Muhtaram, para alim ulama, para tokoh agama, para DPR dan juga para ibu bapa yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana malam hari ini kita bisa kumpul dan duduk dengan niat kita mahabbah kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita memperingati Rasulullah sama mauludnya, mudah kita nanti di alam akhirat, di alam barzah, di alam ba'da mahsyar kita didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu mengatakan di dalam hadisnya, inna hasataku bi jannah qabla mautih. Rasul mengatakan inna hasataku bi jannah qabla mautih. Sesungguhnya kalau orang umatnya Rasulullah SAW sering memuji Allah Subhanahu wa taala dan memuji Rasulullah SAW qabla mautih, sebelum beliau meninggal dunia, pasti nanti akan dikasih kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum beliau meninggal dunia, yaitu di surga. Berarti kalau saya hidup di dunia, dia cinta kepada Rasulullah, mahabbah kepada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti memuji Rasulullah SAW di dalam maulud syiarnya Rasulullah SAW, pasti sampai nanti sebelum dia meninggal dunia, sebelum dia sakaratul maut, sampai dikasih gambaran oleh Allah Subhanahu wa taala di tafsir bi jannah qabla mauti. Apa? Pen akan kasih kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala bi jannah, wahai fulan, engkau nanti kalau engkau di dunia akan memuji Rasulullah, wahai fulan, engkau akan melihat surga Allah Subhanahu wa taala sebelum beliau sakaratul maut, yaitu rohnya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala oleh malaikatnya. Nah, berarti itu adalah kuncinya. Kalau kita kepingin kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala, kita harus melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di doa tadi diterangkan, Allahumma inna nabtu ilka jahadan nabiyil karim wa tawasulaikal maqami adin. Allahumma inna nabtu ila hadana fikram, ya Allah ya Rabbi, dulukan ya Allah kami ya Allah bisa sampai wahai Rasulullah berkat Allah Subhanahu wa taala. Wa tawassalu ilaika fi maqami adi, ya Allah berkat wasilah perantara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ya Rabbi kami tepatkanlah ya Allah tepat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti yaitu bersama Rasulullah. Wa tawassalu ilaika bi sirafal maqami adi. Dia bisa diterangkan. Berarti apa? Ya Allah berkat wasilah, berkat perantara engkau wahai Rasulullah SAW, berkat engkau Rasulullah biar kami hadir, dan kami ya Allah tempatkanlah kami di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ternyata berkat Rasulullah SAW. Di syair Dalail diterangkan, Allahumma salli wa sallam sahibul wasilah, Allahumma salli wa sallam sahibul fadilah, Allahumma salli wa sallam sahibul karamah, Allahumma salli wa sallam sahibul syafaah. Yang punya wasilah adalah Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala. yang punya karomah ada Rasulullah SAW, yang punya syafaat yaitu Habibina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua ada di Rasulullah, semua ada anugerah, kemuliaan, semua ada di diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai-sampai Abdullah bin Mas'ud, sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah orang yang dekat sama Rasulullah, tetapi beliau cinta sama Rasulullah SAW. Beliau sering sering membawa sandal Rasulullah, naklun Rasulullah, sandal Rasulullah. Setiap hari Rasulullah keluar dan beliau mau masuk rumahnya, masuk masjid, masuk rumah majelis taklim, sandalnya dibawa oleh Abdullah ibn Mas'ud. Dan beliau sandalnya ditunggu oleh Abdullah Mas'ud setiap malam. Sahabat Mas'ud. Beliau dari Rasulullah SAW setiap ke majelis, sandalnya mau keluar, sandalnya dibalik oleh Abdullah ibn Mas'ud. Saking cintanya kepada Rasulullah sampai sandalnya Rasulullah dicintai sandalnya. Akhirnya Rasul mengatakan, "Wahai Rasul, kalau engkau cinta kepadaku dan ada buktinya cinta kepada Rasulullah SAW, engkau nanti bersamaku di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Berkat cuma cinta sandalnya Rasul, beliau mahabbah kepada Rasul, beliau buktinya membawakan sandalnya Rasul, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap tahun dua kali hari besar-besar Rasulullah mengadakan Rasulullah Nabi kita Muhammad SAW, buktinya urunan berapa yang ikhlas untuk membahagiakan Nabi Muhammad SAW. Dan ini ada suatu tandanya bukti bahwasanya umat Islam bahwasanya tidak bakhil dan tidak pelit. Jadi Rasulullah SAW adalah tidak punya sifat bakhil. Al-bahilu akaribu minanar, itu minan jannah. Orang yang pelit itu adalah dekat dengan neraka dan jauh dengan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yang bakhil untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang perhitungan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi untuk Rasulullah SAW yang perhitungan, maka nanti hadapan tidak kasih keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama pengunjung maulud ya, 10.000 kali 50.000 kan? 10.000 kah 2.000 kan? Loh kan yang ikhlas betul ikhlas, tapi yang terlanjut jawabnya terlanjut. Terlalu sama terlalu kalau kita menyumbang Nabi kita Muhammad SAW, kalau kita berhitung untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu belum diakui menjadi umatnya Rasulullah SAW. Mana bukti kita untuk menghabar Rasul? Apa buktinya? Dan agama kita ini agama yang sudah enak kita saat ini. Dulu Rasulullah perang, sampai gigi Rasulullah patah demi agama Islam. Kita itu enaknya, Islam keturunan, enak kita ini, tidak perang, tidak jihad, tidak mati. Islam sudah dijahatkan oleh Rasulullah SAW. Dulu demi Islam Allah Subhanahu wa Ta'ala Rasulullah perang. Tapi Rasulullah SAW beliau ketika beliau berdagang beliau dilempari terus batu sampai beliau berdarah tubuhnya. Itu demi panggilan agama Islam. Kita sekarang? Kita ini cuma mengagungkan mengikuti sunnah Rasul, mengikuti akhlak Rasul, mengikuti sifat Rasulullah SAW. Islam kita ini banyak jauh sama Rasulullah SAW. Segi sunnahnya kita lupa, segi akhlak kita sama umat Islam kita bertentangan akhlak kita. Dulu Rasulullah SAW beliau sampai dijuluki orang yang punya akhlak. Dan Rasulullah SAW sampai beliau punya akhlak yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Rasulullah SAW sampai beliau punya akhlaknya sampai-sampai orang-orang yang lain cinta Rasulullah berkat akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jadi Rasulullah sallallahu di Habsib di terangkan Sayyidul Qutb Rasulullah sallallahu. Dan Rasulullah SAW itu adalah orang yang tabassum, orang yang suka senyum. Itu Rasulullah, adik-adik, dulu. Berarti kalau orang yang merenung aja, ya, itu berarti bukan apa? Mengikuti jejak Rasulullah SAW. Tabassum Rasulullah sifat adalah orang yang suka senyum. Berarti kan jangan senyum aja. Jangan senyum, jangan gila nanti ya. Jadi senyum apa kita sesama Islam, teman kita, sesama saudara kita, sesama kita saudara jiran kita, tetangga kita, kawan kita, semua senyum. Apa semua tunjukkan agama Allah Subhanahu wa taala orang yang punya akhlak dan apa akhlak seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa semua senyum, jangan takut. Ya, jangan pengen kalau di sapa orang Pak. Ya, apa? Ya, apa? Itu ya. Nah, itu. Walaupun dia apa punya musuh sama dia, walaupun dia dibenci oleh orang fulan, dia tetap senyum. Jangan dia disapa apa? Aib lain. Nah, tidak boleh itu. Apa tunjukkan agama Rasul adalah orang yang punya akhlak di Allah Subhanahu wa taala. Tunjukkan agama orang yang punya akhlak, punya adab, punya sunnah, punya sifat seperti apa? Rasulullah SAW dan Rasul adalah orang yang tidak suka marah. Ya, dan Rasul adalah orang yang tidak suka marah. Dia mengatakan kalau orang yang suka marah itu tandanya orang yang apa dekat api neraka. Apa? Berarti orang marah itu bukan dari cahaya Allah Rasulullah, dari api neraka. Berarti kalau sampai ingin apa pembahagian di hati Rasulullah SAW, kesannya apa? Ada buktinya cinta kepada Rasulullah SAW. Ada biar taklimah, biar apa? Menghormati yang tua menghormati yang muda. Jangan sampai mentang-mentang alim, tapi apa? Hormati yang tua. Ya Pak, nah, itu. Jangan mentang-mentang biar apa? Orang yang pintar biar tidak dihormati oleh orang yang tua. Itu adalah contohnya akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan apa? Kalau kita sering dekat sama Rasulullah, ya, dekat sama mengikuti sunnah Rasul dan tidak malas dan tidak bosan. Hati-hati jangan bosan. Banyak orang merayakan Maulud, ya, banyak merayakan Maulud banyak bosan. Ah, apa Maulud setiap tahun itu aja. Ya. Apa saya bilang itu aja, ya, apa itu jangan hati-hati. Kalau sampai punya hati kecil udah bosan sama Rasulullah SAW, lebih baik sampai tidak akan disafat oleh Rasulullah SAW. Karena apa? Karena apa? Buktinya apa kita sama Rasulullah SAW? Dulu ada seorang sahabat namanya Zaid Adasana. Beliau ada sahabat Zaid Adasana. Beliau itu mau dipenggal oleh orang Yahudi. Beliau saking cinta sama Rasulullah SAW, beliau pengikut Muhammad SAW, beliau disuruh untuk beliau tidak ikuti Muhammad Rasulullah. Zaid Adasana, wahai Zaid, kalau tetap ikuti Rasulullah SAW, engkau akan kami pandu dan kami penggal, wahai Zaid Adasana. Ya. Kata Zaid, wahai begitu, silakan kalau mau. Tetap saya apa mengikuti apa ittiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Zaid ini mau dipancung oleh orang-orang. Akhirnya beliau mau dipancung oleh orang Yahudi menitipkan, wahai Zaid, ini lahir. Ya. Apakah engkau di sini atau akan saya pancung, wahai Zaid? Apakah engkau ini ke Nabi Muhammad, engkau saya gantikan engkau dengan Muhammad dan engkau berkumpul bersama keluarga engkau, wajah senang kau senang bersama keluarga di sini saya gantikan dengan Rasulullah SAW, engkau akan selamat dan engkau tidak akan mati dipancung oleh orang-orang. Ya, berhubung beliau ini cinta sama Rasulullah dan Dan saya tidak rela, Pak Ustaz. Dan Rasulullah tidak rela. Rasulullah SAW sedikit bergerak duri. Saya tidak rela dan tidak akan menyakiti hati Rasulullah SAW. Akhirnya apa? Akhirnya Rasulullah SAW, beliau dengar orang Yazid ada sarang mau dipegang, beliau senyum. Akhirnya dengan otomatis beliau mengikuti jejak Rasulullah SAW. Beliau di sana dipenggal oleh orang kafir. Tapi beliau dengar dipenggal. Rasulullah mengatakan, "Yusuf mana habari ada sana. Wahai sahabat, di sana adalah akan nanti akan sama kedudukannya Allah Subhanahu Wa Taala berkat beliau mengikuti." Menjaga imannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ini adalah bukti bahwasanya kalau kita amal Rasul ikuti akhlaknya, sifat kita, ubudiyah kita sama kita itu adalah bukti bahwasanya kita menghidup kesunnah Nabi dan menghormati akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai bosan kalau Rasulullah meninggal sudah berapa abad? Ya, ada apa saya pian hormati, pian agukan, gitu ya. Tapi bosan kalau orang kita bosan, bosannya orang ini ada jauh dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetap kita agukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang yang sering mengagungkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan menjaga nama Rasulullah SAW pasti nanti kita di akhirat dan sebelum mati kita dikasih kabar gembira bahwa saya kurang tadi yang kita Rasulullah baik nanti masuk bersama surganya Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita kepada Rasulullah, kalau yang mengikuti jejak Rasulullah, kalau sampai mengikuti langkah Rasulullah, kalau sampai yang mengikuti Rasulullah SAW, ya sampean manusia ya yang dikatakan manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, biar tidak mengikuti jejak Rasulullah SAW mulai kecil, mulai dewasa, mulai tua, sampai nanti dia di akhirat sudah ketika zaman banyak orang yang di akhir zaman banyak orang yang lupa sama Rasulullah, cuma namanya saja Muhammad, tetapi beliau akhlaknya, sifatnya, tidak mengikuti sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sekarang banyak ya. Dan yang terakhir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang suka menolong. Rasulullah SAW adalah orang yang suka menolong dan mengampuni dosa-dosanya. Kalau orang yang sering memuji Rasulullah SAW diuratkan dulu ada seorang bapak sama anaknya pergi haji. Ya. Beliau pergi haji, beliau mau masuk pergi haji, bapaknya telah meninggal dunia, mau nyampe Mekah. Akhirnya beliau si anaknya tadi itu bingung, bapaknya itu dilihat tubuhnya, wajahnya beliau hitam semua. Macam-macam apa itu? Apa? Hitam. Nama dia? Dirang. Dan bapak tadi itu dilihat oleh anak itu, dia bapaknya terminal dunia mau pergi haji mau nyampe. Maka dia wajahnya, bapak tubuhnya hitam semua, hilang semuanya. Mulai ujung kepala sampai ke bawah bapaknya wajah hitam semua, tidak ada yang putih. Ini orang ini. Anaknya heran, ya Allah, ya Rabbi, kenapa bapakku ya Allah mau pergi haji, ya Allah, kenapa bapakku ya itu meninggal dan wajah hitam semuanya. Limada ya Allah, limada ya Allah, kenapa ya Allah, aku ya Allah, kematian dan mata hitam semua ya Allah. Dan beliau dia lari ke masuk maghrib, dia lari ke kanan, dia sampai jauh lari kebingungan. Dia bapaknya dan keadaan hitam semua tubuhnya. Ya. Akhirnya beliau meminta pertolongan ke fulan ulama tadi. Beliau kecapean, beliau dia tadi mau minta pertolongan. Akhirnya beliau capek ketiduran, beliau bermimpi bahwasanya ada segerombolan manusia yang datang dengan cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terang benderang. Cahaya tadi menghampiri orang bapaknya yang tadi hitam semuanya. Mimpi datang segerombol manusia. Yang satu manusia ini terang benderang sampai wajahnya tembus ke langit Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menghadiri bapaknya. Dan beliau orang tadi yang tengah-tengah tadi yang banyak berbagi, yang tengah-tengah tadi cahaya besar itu di musafir jawanya itu diposot ya. Ada orang tadi itu diposot, diusapin dengan tangannya. Orang tadi mulai kepala sampai bawah diposot, diusapin sampai wajahnya yang hitam tadi menjadi terang benderang. Subhanallah. Ini mimpi. Dan ini mimpi dan beliau mendatangi orang tadi. Wahai fulan, man anta ya fulan, man anta ya fulan, man anta ya fulan. Wahai fulan, kau siapa ya fulan? Engkau bakal meninggal dunia dengan hitam. Kau tolong wahai fulan. Kau siapa wahai fulan? Kau siapa wahai fulan? Mengatakan, ya sabar katanya, wahai anak pemuda, saya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa wahai Rasulullah? Engkau tolong bapakku wahai Rasulullah, dia mati dan hitam semua ya Rasulullah. Wahai fulan, bapakmu di dunia ahli nasihat katanya, makan hitam semuanya. Bapakmu sering zina, bapakmu sering itu semua maksiat dilakukan. Tetapi bapakmu pernah berselawat kepada saya 1 kali selawat dan saya akan tolong beliau mau meninggal dunia. Subhanallah. Dan mengatakan ana Yesus dan saya menolong bagi manusia hambaku yang sering berselawat memuji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Subhanallah, ini contoh ya. Tapi jangan salah tafsir ya. Jangan pengen maksiat oke bib, zina oke, bagi selawat tapi jangan. Maksiat oke, ibadah oke, jangan dikurangin. Gak bisa tidak nasihat gitu, jangan tafsir salah. Wah enak nih kita nih tetap aja nasihat ya, terus gostek apa gitu ya. Tapi kita salawatan sallallahu alaihi wasallam, tafsiran Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan ya penbah dulu ya tadi ya. Jangan penodai dengan nama Muhammad dengan cara biar mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak Yesus orang yang penolong ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan tertafsir. Wah berarti kita boleh sholawatan dan boleh maksiat tidak jangan. Kayaknya bodoh ini. Tidak boleh. Ya Benu Hindari. Nah, tidak contoh contoh manusia yang beliau sholat 1 kali sholawat dikasih pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti contoh bahasa sholawat keutamaan sholawat. Ya. Keutamaan serta kepada Rasulullah dan pasti dikasih pertolongan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan serta silatilah ulang nanti jangan jelas enak kata Habib nasihat kita ya tugas tafsir jangan ya jangan tafsir banyak orang tafsir banyak orang yang salah paham. Sekarang banyak ajaran ajaran yang salah paham ya. Beliau ada tadi ajaran yang mengaku saya Muhammad. Hati-hati. Ya, saya Muhammad. Ya. Hati-hati. Dan saya gerak-geri Muhammad. Saya maksiat adalah yang gerakan Muhammad. Jangan hati-hati. Nah, salah paham. Ya. Baca kita yang kena itu. Ya, karena banyak orang yang salah paham. Bukan yang menggerakkan Muhammad. Kalau yang menggerakkan Muhammad berarti Muhammad ada di diri kita ya. Berarti Muhammad ini seperti kita ya. Basarun lakal basar, manusia Rasulullah sama tapi lakal basar bukan seperti manusia. itu jangan samakan. Manusia itu sama, apa hidung ada Rasulullah, alis nun ya, apa nu hajib, dah itu punya mata seperti nun, wasaruna hajib dan bibirnya seperti mim, ya, dan punya alis nyambung, itu sama. Tetapi lakal basar bukan seperti manusia kan, banyak orang yang salah paham, ya, dia jelasin ya, banyak orang yang mengaku Muhammad belajar Muhammad. Berarti saya sama Muhammad, sama Muhammad. Masa Muhammad hitam? Masa Muhammad pendek? Ya. Masa Muhammad tidak bisa ngaji? Kan nanti gitu ya. Sekarang banyak orang yang salah paham, bukan? Tidak salah kan? Salah pemahaman, bukan? Salah pemahaman. Apa? Dan karena kiri kita Muhammad, berarti kita zina. Ya. Apa kita main judi, persekutif itu? Yang menggerakkan Muhammad lagi. Ya, ya. Jangan sampai itu apa? Nah untuk bilamin dari bukan. Di Buddha mengatakan apa? Inna nafsa tatifli. Ya. Inna nafsa li'amarati bisu. Ya. Semua nafsu apa? Semua nafsu li'amarati bisu apa? Semua nafsu menjerumuskan kejelekan. Illa rahimallah rabbi, kecuali nafsu yang digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Ini ente tak jelasin biar bisa pulang anak ke apa jalan baru ini. Jelasinnya biar paham ente ya. Apa? Nafsu ini amarti bisuku. Apa? Nafsu itu adalah apa? Menuju kejelekan. Semua nafsu. Ya. Illa rabbi, kecuali nafsu yang digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa contohnya? Sampai nafsu nih. Wah, maminya bisa nih. Nafsu, kecepatan, hadir di majelis, mau di depan kita. Nah, itu nafsu, itu nafsu yang digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, pian zina, pian maksiat, pian apa? Pian luar, tapi semuanya, maaf ya. Pian nomor itu bukan semangat, itu bukan nafsu yang digiring oleh Allah, bukan apa? Inna nafsa diamar digiring oleh nafsu diamar terbisu, yaitu nafsu apa? Mengajak ke jeleka. Nafsu apa yang digiring Allah Ta'ala nafsu? Biar kita sholat bareng jamaah. Oh kita ada harus sholat langsung. Ada apa harus jamaah? Harus pengen amal soleh, harus pengen sholat cepat. Takut tinggalan, takut dosa. Itu yang dinamakan nafsu yang digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Berarti kalau ingin mengetahui nafsu yang digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melalui Rasulullah SAW, yang bagi rohnya apa? Kemauan untuk ibadah, kemauan untuk kebaikan kepada umat, apa? Jiroh kita untuk menghormati rangka kita, menghormati orang tua, apa? Menghormati orang sebelah, punya akhlak, menghormati, muliakan, ya, menghargai apa pendapatnya. Itu adalah jirohnya untuk kebaikan. Itu yang nafsu digiring oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan harus apa? Mengikuti apa? Jalur ittiba apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang nafsu yang jelek itu dari setan, bapaknya iblis, apa tempatnya di mana? Di neraka. Kalau pengen gak menuruti nafsu yang kejelekan, berarti berkawan dengan setan dan iblis yang beliau musuh Allah, yang beliau alim, iblis alim pak, ya, beliau ibadah 1000 tahun, dan beliau cuma sombong aja dibuang sama Allah Ta'ala. Berarti iblis ini orang yang alim, berarti iblis berapa juta cara supaya kita ini ikut bersama iblis, bersama orang yang ahli neraka. Ya, mudah-mudahan ini paham semuanya. Mudah-mudahan dekat Rasulullah SAW, dekat mencintai Rasulullah SAW, dekat cinta Rasulullah dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua nanti dikubur bersama Rasulullah, dan nanti kita dan kita matinya kita didatangi oleh Rasulullah SAW, dan kita nanti di pada masa di Allah Subhanahu wa Ta'ala berada kita nanti dipandang oleh Rasulullah SAW sampai umatnya, dan kita diampuni dosanya, kita bercita kepada Rasulullah, dan kita nanti kita dimatikan husnul khatimah, dimatikan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Kayaknya subhanallah taala. Dan maaf kalau salah khilaf, maaf. Mudah-mudahan kita insyaallah ketemu lagi di akhir yang akan kuliah hada. Demikianlah tadi uraian